Hi guys! Good morning! So for today's video ay ituturo ko ha iyo kung paano nga ba mahita-transfer an imo sinahod from PayPal to GCash. So maaram ak dinhi ha aton nga damo la gihap it mga baguhan nga diri pa maaram urog na labi it mga first time pa la nga nasahod. So yana, igtututdo ko ha iyo kasi damo-damo it napakiana nga damo it nalilito, may-ada ngani usa ka beses nga parang 1 year na an iya sinahod dida han iya PayPal nga waray la gihap niya kako-convert into peso, ngan waray la gihap niya kagagamit kasi diri hiya maaram kung paano niya mahita-transfer an iya sinahod from PayPal to GCash. So this video, guys, is magtututdo ako kung paano nga ba or paano ko ginta-transfer it akon sinahod from PayPal to GCash. So kung para ini ha imo nga video, please watch until the end. Bali dinhi guys is ig-o-open nim an im PayPal app ngan i-check nim kung inabot na ba an imo sahod. And then kapag confirm nim nga aada na, edi congrats, sana all, chares. Balitaw, igba-back nim and then press Google app. And then search www.paypal.com. And then pagkatapos, pag nakita na nim is magla-login ka han imo PayPal account. Bali, ge-enter la nim an imo password han imo PayPal account and then automatically makakasulod ka na ngadto han PayPal app. At pagkatapos ay ipi-press la nim ita three dots nga yaada hit duok hit PayPal balance. And then pagkatapos, ipi-press nim an manage currencies. An purpose hini is para mai-convert nim an imo sinahod nga dollar into peso. And then press PayPal balance. At pagkatapos ay ipi-press ngahaw nim an three dots nga duok han $26.28. Kung nagtataka kamo kung kay ano nga kailangan pa i-convert into peso an imo dollar nga sinahod, kasi po, diri mo hiya maita-transfer ha GCash hanggat diri nim hiya nako-convert into peso. So next naman dinhi is press convert currency. Dinhi naman dapit is mapili ka kung ano nga currency it im karuyag. Syempre, yana kita ha Pilipinas, kaya Philippine peso it aton pipinduton. And then magwe-wait ka la sa kadali and then mapupunta ka na ngadto han conversion amount. So dinhi na mga side is imo na maigbubutang kung pira an imo igpapa-convert into peso. So bali dinhi ako na la gin-enter nga tanan an amount nga may-ada ko para waray na hitura, diri man damo. Para han mga sinahod dida nga tagdagko, sana all, congratulations ha iyo. So pagkatapos nim ig-enter an amount, igpipindot naman nim an next. And then pagkatapos, igpe-press naman nim an convert now. So there you go, na-convert na an imo sahod. But wait, there is more. Kasi diri pa natatapos an aton trabaho kasi an aton dinhi igtututdo kung paano hiya mahika-cash in or mahita-transfer ha GCash an imo sinahod from PayPal account. Pagka-open nim han imo GCash account is ipre-press nim an cash in and then search PayPal. Anyways, kung diri ak nagkakamali, kailangan gihap nim ig-link an imo PayPal account ngadi han imo GCash para automatic nga connected na hira nga duha. Dinhi naman an pinaka-last part nga pagbubuhaton para mahi-transfer an imo PayPal balance ngadi han imo GCash account. So dinhi imo ig-enter kung pira an imo igta-transfer ngadi han imo GCash account. Note ko din po, bangin kamo magtaka nga an iyo sinahod from PayPal is mababawasan kasi po may-ada talaga charge han pag-transfer tikang ha PayPal ngadi han GCash. So that's it guys for today's video. Sana may-ada ko nahibulig ha iyo ngan sana may-ada niyo natutunan hini nga akon video. Kun waray niyo masyadong kaintindihi or waray masyado niyo kakuha an pagkasunod-sunod, pwede niyo ig-save ini nga video para pagkulawan hin makausa pa, makaduha, makatulo, charis. Para pagkulawan ngahaw niyo if ever kailanganan niyo hin bulig about hit iyo sahod. So that's it guys. Thank you for watching and follow for more. Bye-bye!